da da di da da di da da Baba Lenka, da te povezem, a? Dokle, Drakće, da me povezeš? Evo, na primjer, do groblja, I ostavim te tamo, nemaš račun da se vraćaš. Čipe! Pričao mi otac da si nekad bila najlepša devojka u celoj Grudi. Kaže, kad je on bio dete, kaže, lepotica prava, Mora prođem sad. Jeli, da ti kažem, baba, jedno 50 godina da si mlađa, nešto bi ti šapno, znaš? Nisi ti čitao. Istina, baba, istina, Drago rade Bekrio, sve si pare popio.